На ютре будзе слунечно и барз цепло зоз слабим сиверним и сиверозаходним, лєбо пременлївим витром, а воздушни прицисок будзе кус над нормалу. Минимални температури од 18 по 21, а максимални по 37 ступнї. На штварток буду кус нїзши температури, алє и далєй барз цепло. Познєйше пополадню и пред вечаром ше похмари перше на югозаходзе, а потим ше будзе шириц на заходни, централни и сиверни краї, та буду условия за слаби преходни диждж лєбо локални запори зоз гирменьом. На пияток годзен буц з часу на час слаби диждж и локални запори зоз гирменьом. На югу и юговостоку Сербиї будзе углавним сухо зоз слабу преходну похмареносцу. У дньох викенду будзе приємно цепло, на соботу ище лєм на сиверу и менєй на юговостоку жеми будзе кус дижджу, у пополадню шлїдзи вияшньованє, а на нєдзелю будзе умерено похмарене у шицких часцох жеми зоз слунечнима периодами и углавним сухо през дзень. Од пиятку по нєдзелю будзе приємнєйше як у штредку тижня зоз максималнима температурами коло 30 ступнї.